Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sa dino man a lugar ti ayan nyo ita, sapay kuma taadda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket naggapo kanipagayam tayo nga Paulo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsuratak takayat kumanmet adenggen ti pannakaidrama toy padas ko ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga ro ti agsalaysay, idikal kalpaslaeng ti kasarmi kani Olivia. Sa nagaputeng kalaysamon ti anak kaw, ket inaklon kan amanugang. Paulo, ha? Anya ti kayat yu asawan tatang? Manipod ita. Ited mo amin abirok mo kanyak. Anya? Tatang, kasano ngay matandag iti masapul may nga agasawa? No ited ko amin kada kayo ti masapulak. San abali Tadito'y kayo mo't balay may nga agnanaag. Iso nga rumbeng na laeng, nga siyak ti pangitidam iti amin amat gedam. Naawatam kade, Paulo. Iso ang arod, no iso ti kunayo tatang. Umunakan amangan lakay, nakaluto akon. Maudi kami ton amangan kadananang kantatang. Ni, apa nagsanaay ka? Ada ka di parikot? Kasano, kat imparo pa man ni tatang mo kanyak. Adinak kahit amanugang na. Uri agasawa tan. Unay mata ni tatang. Kansaan lang nga dayta bakit? Kinunana pa nga iso kano ti pangtadak iti amin amat gadak. Anya? Ay, bayam. Kasaritak to ni tatang may papan iti dayta. Saanan bakit? Abangan no kunan nan tumanan anagipulungakan ka. Ano santa na? Makinana itakit nga rod kadakwada. Adda ak ditan lakay. Ngam saan matan maiparbang no pati ti matgadam kat pakibiyangan na. Kasano pa yan dagiti kasapulan ta? Ay, Olivia, di na kuman ka sarsarita. Tamangan numatibab ka. Anya kayo matan tatang? Asawa ko ni Paulo. Nagkasar kamin. Nga maging gayta. Di yu pa'y lamaawat kas manugang yu. Kanapay nga apat itimat gadan na katalaan nyo. Tumal na ka man na, Olivia. Rumbang na lang. Ngalaak. So tibayad iti panangasawa na kan ka. Nawatam? Saan kumamot akas taa, tatang? Amo madya kaya dahil ta, Paulo. Ipilin mo madlatanik. Tinakya asawa kan ka na. Ano ko mga iti? Masakbayang iti dahil ta, Paulo. Pweh! Tatang, huston. Di yu kumamot pagsawan iti kasta ti asawak. Agdal na ka na ka na. Lumal na ka na. Di mo pakibiyangan dir aramidag iti asawam. No di mo kayat nga uray si kakin. Guraak. Tatang!
marumbang na laang mat nga itad na amin kinitatang yung timatgadan na. Agyaman kayo pa'y kidi ata imanugot kami nga dito kayo balay nga agnaal kalpasan ti kalay sayaw. Nanang, amuyo mo't abasit laang ti matmatgadan ni Paulo kas jeepney driver. Kasanulaangan nga dagiti masapsapul mi. No alaan yung mo't amin amatgadan na. Ibagam, tamang birok pa iti dadung mga pagtrabahuan na. Iti kasta, ad-adaw timatgadan na. Kan ada igatang yaw kadag iti masapsapul yaw. Malaksid iti itid na kada kami kinitatang yaw. Nanang, Sinaam ni Paulo no kaya mo nasaya at kami king ka, Olivia. Adto iti pamasahik barok. Paulo, Ah, ha, ni, da kayo matgayam, Nana Vicky. ay sos, anya launa yun ayat ti pampanunutam barok. Nakaad-adayuma ti nakaiturungan ti imatang mo. Oh, adto iti pamasahik. Kaslang maawat ako no apay anagsun na ay ka iti nakaununag barok. Ti kadi nakaikamangam ti makagapo. Wen nga rod, Nana. Nagrigatan ay tinay kamkamang laang. Kagura daklaunay dagiti dadakkel ti asawa. Nalabos mo't ngagpaiso ti panagsasaudakin ka, Paulo barok. Angam agan anos kalattaa. Patsyak adumtang tumatlaang ti aldaw nga maawat da ka akas manugang da. Basta agsingsingpet ka. Ipakitam nga saan ang nagbidot ti anak da iti panangpili na kin ka barok. Nana Vicky. Bilibakin ka barok. Gaputa di mo idatutupan. No daddo malaang amanugang aket. Amangan no pinasubsuban dan ti katugangam alalaki iti kasjay nga ugali na. Nasaya at magtasimang putkan, Paulo. Kaslay nururay dak atatang. Alala, irwar mo amin na napasadam ita. Taited mo kaniyak. Ha? Kwa tatang. Basit lang tinapasadak ita. Basit ngamin ti pasahero. Di nagmanlukwen si ka, Paulo. Sakpay lang ti ulbudam. Katnutsinda ita. Amok nga ado tinagudong. Ado tinapan nagpalingke. Ado ngagpaiso tatang. Ang amuyo mat nga ado kami mat ngagpaspasada. Iso nga talaga abasit tinatgadak tatang. Awanen ti ado pay asao, Paulo. Basit man kendakkel tinatgadam. Basta mangted ka. Iyagmukit din. Tamapanak gumatang iti arak nga inuman. Mabituin ako, Olivia. Nakaluto ka ka din. wan nanang. Ala, ayaban yun ni tatang. Tamapan kumot ayaban ni Paulo. Tagigiddan tayon amangan. Saan mo nga yaban ni Paulo, Olivia? Maududin to namangan. Diyak kaya nakasango iti lamisan. Ha? Ngam, tatang. Uwan ba't kami, Olivia? Nanang. Sapay napigsamangan ti asawam. Amangan no ibusen na ti masida. Ala, magantayon. Ibusen tay kit di amin amakan. Tama kaamon tumetan nga agbirok iti kanin na. Unay matentikas tapamayan nyo iti asawak nanang. Tatang. Kas iti kunak, Olivia. No kayat mo nga nasaya at kamiking ka. Sinaam ni Paulo. Naggana saan abiyag, Paulo. Ah, ha? Nanang, Mayat mo, ti iladam di taing dayon. Apay adi ka agpasada ita. amkwa nanang. Kuding ti jeep nga iman manihok. Inton bigat tumanan, sakto agpasada. Ammo, Paulo. No talaga na sa lukag ka ataaw. Agbirok ka pa'y iti daduma at trabaho. Tapno no kastang awan biyahem.
Adalat taramidam. Ha? Nan, ikanak mangki di iti limagasaw, tamapanak makitong eh. Talaw ka sutmat lang ang tinabati nanang. Inted ko gamin kin ni Olivia itay, tinaduma. Para limlimagasod lang nga daw dawatak, di mo pa'y maitid mo. Un gayam, bayadam tumatan ti bil ti kurinte, kandanaw, sakbay amadanon ti Judith da. Wananang, syakton ti makamaw. Kasta tapno adamit sirbem, ana ikamkamang. Olivia, di matkin sinas katapusan ti sweldom? Wan tatang, apay ka di. Ay kat ikanak iti sweldom. Anya, ni, sigud mo tadi kay dumawdawat iti swildok tatang. Kan may sa, alalaan nyo amin amat gadan ni Paulo. Ita, alaan nyo pa'y pati swildok. Kasano kami lang nga gasawa no kasta teraramidan nyo. Kaputasan ka daw dawatan, di kamitan mangiranot. Magrebengam dayta kada kami kininanang mo, Olivia. Isungaytan mo mat kada kami ti sweldom. Tatang, No kumatasaan ka anak ki asawa iti dayjay nga Paulo. Nasaya at kami kan ka. Awan serserbi mi anang padakkel kan nang paadal kan ka. Tanak ki asawa ka matlaang iti pada mamirmiraot. ay ayatag ni Paulo tatang. Nasingput at tao ti asawak. Adula amin tayat-ayat. Singpet. Babiyag na kangaruday ta nga ayat ken singpet. Oh, singpet kita ba? Sa isaw. Pwe! Kabailan nakabyagan ni Paulo. No saan yung alalaan dagiti matmatgadan na tatang. Makitam, maiturad nakpayan asong batan iti kasta. Pudnumat saan ka di tatang? Adda ko mamat urnong min. No di alalaan ti sweldo ti asawak. Kalpasan na, mapanyo lang igat-gatang iti arak. Ha? Paulo Barok, singir ko man ti utang mo. Ha? Anya nga utang ko, nana? Jakmut imut utang kada kayo Anya? Katno ko namot ni katugangam asikatimang bayad kadagiti arak. Sigarilyo kan pulutan nga inpalistana. Anya? Unay matan ni tatang? Nagan mo ti inpalistana ditoy Barok. Sapay dakkelan ti nakalista. Manungay amin, nana. Nasurok may saribo amin, Barok. Anya? Bayadam ka din? Ay saan, nana? Jak bayadan. Ni katugangak ti singiram. Ta iso ti nakautang. Hoy! Sika Paulo! Apayade mo binayadan ti utang ko kan ni Vicky. Kwa tatang, da kayo matin mutang. Saan asyak? Iso nga jak binayadan. Kan may sa. Awan pagbayad ko tatang. Ited ko anay ko, tatang. Api nga dumanog kayo ngay. Trip! Nakabayaran no. Agsinaan kayo kinulebya nga anak ko. Uston tatang, di yu kumamat aramidin ti kasta. Mabana mo bayaran ti utang ko. No. Saan? Uwan tatang, mapan ko bayadan ayn. Lasayat. Ano? Saan? Umaraw ka dito'y balay ko. Apay nga min atinungpal mo ni tatang Paulo. Ay na, nagdakkelan agad at dayta sa nga ribo nga imbayad mo iti utang na. Olivia, bakit? Amumat nga jak kayat tirire. No jak mapanbayadan. Pag sinaan data kano ni tatang. Ken papanawan na kano dito'y balayaw. Aglablabusin ni tatang. Kasanuta pa ita na makaurnong. No kastamot teraramidan da. Saan na may parbang ti kasta?
No manugot ka ba kay agawid talaangan iti probinsya me? Nasaysaya at ijay. Tawan unay ti paggastusan. Ken ipasigurado ken ka nasaya at ti pamilya ken kakabagyak. Lakay, San abale? Tao may tantulat ta sarsarong karan dananang ken tatang. Awan nasaya at apagbanagan ta. No agnanayon ti panagtali na idta dito'y balayyo. How? Di ka kamkamalay amang ipanaw iti anak bay, Paulo. Ha? Nanang, Nung kayat mau, si kalaang ti pumanaw. Saan mo nga ikuyog ni Olivia? Nawatam? nanang, pasensya kayon. Ngam sumurutak ni Paulo. Nalabos una yung tararamidan nyo iti asawak. Saan na may parbang tikasta, nanang? Anya? Ay, saan na mabalin, Olivia? Saan anatang kanti ulaw? No di mo kayat apati sikak, gurahan mi kinitatang mau. Manipod nagasawa kami ni Paulo. Ginuradak matan. Isungawan nga rodan ti rason. Tap nagtali na agdak pay laang diti balay. saan kayong agdanag nanang? Jak baybayan ni Olivia. Hoy Paolo, talaga ka di apagpungpung to tanak ha? Ne, apay ka di tatang? Apay tarupam! Nay ko tatang, apay ngagkabil kayo ngay. Si kalaeng ti pumanaw, ta saan da ka akasapulan? Di mo iraman ti kakay sunang anak mi. Salbag kakit di. Tatang, ulitak Paolo, si kalaeng ti pumanaw, nauatam? Nasaysaya at madlaang no pumanaw kan. Tay pasawak iti sabali ni Olivia. Jay adamat pa kay ranudan. Saan akas ken kangawan serserbena? Pwe! Unay matan ti kasto yung aramidan ti pamilyakan ka, lakay. Pasensyakan bakit? Uray si kang anak da. Kat kagurgura da kan. Gapu kanya. Di kag sauwi ti kasta, Paulo. Ammom no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso anak ikalay sa akan ka. Olivia, Nasakit lang tinakamdakan ka. Tatinubngar ko ti pagayatan da. Ti kayat da ngamin. Jay bak nang ti pakiasawa aki ti kabangi-banga ili. Tapno mayaon ko kano iday tirikat. Olivia! Umay ka man Kagtangap! Tulungan na kami! Ha? Ninanang di siya. umay ka bakit? Tama pantakitaan no anya ti mapaspasamak kadananang. Nanang, na-stroke ni tatang. Kat kagudwa ti bagi na tinapiktaran. Di na may garaw ti kanigid nga imakan saka na. Anya? Sigon iti doktor na. Adda posibilidad nang agsubli ti kasasaad na. Basta lakit di agpaterapi ni tatang. Imbaglaangan tanay taray tayo adagos dito hospital. Tano saan? Amangan kit din o dakas matan tinapasamak kan kwa na. Agyaman tayo iti Diyos. Ta sana grabe tinapasamak ni tatang, nanang. Kasano pa yan day tao eh. Awan amok apagalak iti pagbayad tayo dito ospital kan maigatang iti agas na. Di yun panunutan day tananang. Da kamin kin ni Olivia ti makaammo iti amin. Wan nanang. Pudno ti imbaga ni Paulo. Una yan anak ko. Itilikudan ti panagpaspasakit mi kada kayo. Kat sinadaan kayo lata tumulong kada kami. Nanang. Pakawanan da kami kuma iti amayo anak ko. Da kayo wala ang gayam ti makatulong kada kami. Awan ti rumbang nga ikiddawan nyo iti pamakawan nanang. Di kay madanagan. Ta saan kami anang imula iti sakit tinakam kada kayo. Ayat ken kapya ti agtalinaed. Tapno naragsak tayo asa nga pamilya, nanang. Wan, Paulo Baraw. Nakasaysaya at kagayam at tao. Nagasat kami. Kaputa inikanda kami ti Diyos.
iti nasingpait a manugang. Manipod idi Miss F, nasaya aton ti panakilangan, dagiti dadakkel ni Olivia kanya. Siyak ti mangbagbagkat, ken mangitultulod iti katugangak a lalaki, no kasjay nga mapan agpa-therapy. Ket ita, adameten dua nga anak mi iti asawa. Kaasi ti Diyos, ininot meten nga agsubsubli iti sigod ni tatang. Di naman maigaraw unay ti kanigid nga ima kansaka na, ngem dakkelen ti nagbaliwan na. Makapagna ken makapanganan daytoy nga uray saan min asubsubuan. Nagbalin nga rod a naragsak ti pamilya mi ket saan mi metten nga intuloy pay tinagawid ijay lugar mi. Pasaray mapan kami laengan agpasyar sa kamin tumatlaang agawid iti ayan dagiti dadakkel ni Olivia. Ditoy ko nga roden agibusan toy surat ko ket agyaman unay iti ingkapan ng yornos para iti pannakaidrama na. Ito'y pagayam mo, Paulo. Ken ka pagayam, Paulo. Dayawak ti di mo panang tutop kadagiti na ikamangam. No daddo malaang siguro, jaklaam mon asawan. Kat pakaragsakak unay, gaputan na yornos matlaang ti pamilya a binukal mo. Kunada nga rod, nga uray anyapay tinagbasulan ti pada tayo atao, rumbang nalaeng apakawanan. Gaputamang tadmet dayto iti ragsak, kapya, ken talinaay iti panagbiag iti maysa ken maysa. Ti Diyos tupay mamakawan, datayon tulakit din nga pinarswan na laeng. Alakastan pagayam Paulo, ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Lorena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaesem adumngeg kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang iti inaldaw. Naawisakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Pakasaritaan nga amok amang tadadal ken liwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Adda pa panan nyo itatatang? Awan, dituyak lang balay tabantayak dagiti imbilag ko aboy baoy. Apay aya, Ay kwa, adda ngamin papanak, tatang. kay anya ko maitan adda papanam.
Ibatik pa'y lang kumadagiti anak ko kada kayo. Awan ngamin kadwada ijay balay, tanapan mo't nakitang dan ni Cesar. Apay, di danapan nag-eskwela. Awan klase da tatang. Adda ka nung amin seminar dagiti mamaestra. Iso nga awan eskwela da aging kainton bigat. Aya, ay katuan Itulod mo lang tayo dan iti balay. Awan parikaw iti na ita anak kau. Ay na, agyaman ako na'y tatang. Awan anyaman na anak. Amumait nga aramidag amin basta para ka nagiti ampukaw. Ba nag-apagyamanak launay tatang. Sana bale, ta-text kuntukin ni Cesar nga isunto ti umay mga lakadakwada apaman ang makaawi. Lolo, anyat si Dayo. Ha? Anyat si Dayo kunak lolo. Mabisinak ngamin. Nay, apa di kayo namigat aya? Saan lolo? Kunamit ngamin ni mami adito'y kamin balayo amangan. Anya? Ay una yan. Mabitla nga raw na mapanak gumatang iti ilutok asidain nyo kani manong mawan. Sa dino ti pagkatangam lolo. Ay kat ija istor Sumurutak lolo. Sige. In ka nga rod ayaban ni manong mau tagkukuyog tayo amapan ija istor. Wan lolo. Sa dino man ang tinagkapwam si Kalorena. Apeng itaka lang nga nagawin. Ay tumal na kan Cesar. Di naksermunan tanapudot ti ulok. Ang mga nudyak makapagtepel kat si kapay ti pagdasalan ti pungtot ko. Naabak ka man siguro iti sugalan niya. Nitaag sa upay lang. Ay, awan mon Lorena. Imbes nga si kasum na giti anak ta. Saan? Tadaytaki din sugal ti pang pangrunam. Huston ko naklangarudan. Apay, di ka makauawat, Cesar, Kita man ti kastang ugalim. Si kalangarudan ti nakabasol ngam si kapay ti adaganas nangagungat. Oho! Basol-basol asasawamot si ka, Cesar. Hay! Apaw! Abak mo pa'y ti upa ang manok at putak. Lorena, Makauma, ha? Dikta ka man lawan. masaktan ka. Ngamin, pudno ti ibagbagak. Eh di wow. Ay na, talaga nagalas ti ugalim Lorena. Bakbakitan ka ngawan manaknakam na ako nakmanan. Agsuswerte ka ita, Mari Lorena. Tagtagari, Mari. Di ka sumanautap no saan ang masukal ti swerte. Ay, Wun, Mare, no saan nga kamkamali ti baraha. Kat diretso ti panangabak ko. Ikan to iti balatom inton, madamdama. agpaysaw, Mare. Wun ko naklangarudan. Ay, wow. Dayta, katikay kayat tuken ka, Mare. Di ka nga rod na tagari tapno saan apumanaw ti swerte, ta. Ayun, Mare. Sige, taaguli makakon. Okay, taya manan. Taya. Ang taya kayon. Tasuk-sukak manan ti baraha. Sikatin ang kisay ti kwarta iti wallet ko niya. Nakitam? Saan? Oh, may lagayam. No di mo nakita, di ka nga rod agpapabasol, Cesar. Saan ka mo tapapabasulan? Damdamagak lang mo. Awan tinalalak, at dabukod ko a kwarta, iso adinak pabasulan. Alangan mo't arag iti anak ta tinang kisay. Ay kadamagamida. Anya nga iti amok dita. Kat no di damat amo ti pangindulduli na kiti wallet ko. Si kalaang mo't ti makaamoy ti dayjay. Ay di ka agpabasulakas ta ko na manan. Amangan mat nung nagastos mo lang. Ibagam ka din ti pudno, bakit? Sa anak mo't kat nga agungad. Ha? Ay, kwa? Makitam? Sino pa'y ngay kung mga minti mangala? Kat tayo lang mo't di ti balay. Ay, unay kan bakit? Madi ti kastangar aramidem. Agasam man tatakawan nakmutan tapno adalang may sugal mo. Hey! Salaki! Hey! Sisar, anak ko! Sisar! Na kayo magkayam nanan. Hey! Brownie! Saraki! Hey, Salaki!
Anya laki di mo din dahito nga asaw. Apay di nakpailaang mo may rupaan ay ah. Ay uray kan brown day. Ay na, kasta na dahi tananang. Uray na kami tupay kat taulan na lata, no? Kas diya sumangput kami. Saan mo nga kasta dagiti aso iti balay? Amuda mo ti bumalay. Saan kayon sa ngamin ang matatao diti balay yaw iso akasta? Ha? Kas kadagiti anak yaw. Nalabsak manen ida ija kalsada nga agay ayam. Sakit nagdudungrit da. Kas laawan amaken inada gapo iti kasde nga itsura da. Ninanang mo. Pudno mo, napanan man ngaminan ay aja asawam. Ay, katamo yan, ananang. Ungtam ngamin mo't aja asawam anak ko. Di mo itultulok ti kasde nga aramiden da. Ung takmet, nanang. Nga maawan latamet. Sakpay kit di ti apaan na no kwa. Ay saus, no siyak, saan nga agbalinti kas na kanyak sisar? Ibagam to iji asawam, taumay iji balay. Kayat ko ang makasarita. Nakaluto ka kanin bakit? Saan pa eh? Ni, anyat kukum nga. Apay adi kagluto kat ni rabiin. Sapay mabisina ko. Ay, kwa. Awan bagas na ka eh. Anya? Ni, kat no inikan kamat iti kwarta nga igatang witi bagas idagsapa. Kwa ngamin na ka eh. Nang ipanam nga hitintod ka. Kwa, Cesar. Di mo ibaga ngayon paabak mo manan iti sugalan. Kasta ngagpaiso na ka eh. No kasta. Napanmula ang insugal ti igatang mo kumay ti bagas? Ay na, aglablabas ka na talaga, Lorena. Agasam man ta napanmula ang impaabak ti nagrigrigat a kakwarta. Oo, makapahay blood ka talaga. Anyangay tilabas, Mare. 7:13, mare. Husto, kati ko nakarumor ti 13 ita. Ay, sayang, diniret sakla ko man. Huwan nga rod, mare. Sapay 13 ti purom itay. Ay, agtaya ak manin, Mare. Barang mga bakak matan inton malum. Ay, wana, mare. Adto'y ti ballpen kan papel. Makaamukan amang isurat iti numerom tasak tumot i-transfer inton madamdama. Sige, Mare. Mabiit lang nga ron takalagak man anay bag ti numero. Wana, mare. Just take your time. Apay, talaga na ito lang monti kinasugador mo si Lorena. Ha? Ni, da kayong matgayam nanang. Anya tira aramidin nyo dito eh. Imbayak, taumay kapag sasawan, Lorena. Ha? Tangay di mo dengdenggan ti asawam. Kansa ang kamiten ama uray ama pan ijay balay. Siya kon mismo ti imay ditoy. Ay, kwa, pang naasiyo kumamot, ananang. Di kay agis kandalo dito eh. Ha? Nakababain. Di naklapdan iti kayat kong aramidan, Lorena. Nanang. Nagalas ti kasta nga ugali maun. Imbis nga si kaswam dagiti anak mau. Winutulungan ko maamang gati asawam. Saan magtada ka din diti sugalan? Tangiwat yo kunakmot nanang. Nakababain. Mabain ka iti kinapig sa ti panagsasaok. Ngam di ka mabain ang makisugsugal iti agmalmalam nga aging ga iti rabe. Uray la abutin nyo pa'y gaya mag ti parbangawn. Ha? Ala, tumakder ka dita. No di mo kayat nga uloden kang agawid, Lorena. Nanang. Maisa, dua, Ay, una yung tikas to eh. Pang-naasiyo ka di ata, didak malasan nanang. Tinasaya at agawid kayon. Di kay madanagan. Sumaruno akmat laang adagos. Ijay tayon ton balay nga agsarita. Nay, nasapa kain sakit yan na-dismiss ita, Lorena. Ha? Wano awanan pagsugal mo, iso anagawid kan. Wan nga ron. Naaba ka, iso anagawid ako na. Ayun gayam, adda ka din naluto amakan. Daka mo kas makita mo, kasangsangpot ko lang nga naggapoy ti trabaho. Ita, damagan nak no damakan. Ay, anyamot din ti kastoy abiyag. Mabisbisin da tao, ngam awan pa'y makan. Agsubli ka ije sugalan, ten kang ngalngalon amin na baraha. Cesar, Kadi sumit. Iso nga rutinas asikaso mi tinagmalam, di iso ti kanam.
Ngal-ngalom na iti baraha, bareng mabsog ka. Dong-dongan kanto, oray. Na, makadlawak sa na, Cesar. Dandani inaldaw mo ti panaginom mo. Imal-aldawan ngam na barbartek ka. Abay, at reklama, ma. Ha? Sana hindi ka madlangan nagbalbaliw iti panagsusungal mo. Hindi nakmat nga radlap dyan. No kahit ka tiyag bartek iti inaldaw, ha? Ano? Nalawag mo siguro tinangag mo, Lorena. Kung nagsugal ka, nagmalmalam, awan bibiyang ko. Basta di nagmadbiyangan, tagbarte ka kamad, aging kay ti kay-kayat ko. O di quits. Agmalmala sa kita. Maluman, ngamjak matlaan mga bak. Mudtoy maray tabalasaak. Siyak pa'y laang timangig kami ti baraham. Sige man nga rod, mare. Mayat sa nga agpay suno balasaam, bareng makasubot pa man. Ay, wala maray. Sigurado day ka. Mami! Mami! Ah, ne, aping adda ka dito, yanak ko. Agawid kan, may pari tuubing dito. Ni Daddy, Mami! Oh, apay ni daddy yung anak ko. Nabarbartak ijay istor ni Auntie Nati. Nakaidda iti daga. Anya? Iyawid mi kumakin ni Mano. Ngam di mi kabailan tanadagsan mo. Isu nga umay kantain tayo iyawid ni Daddy, Mami. Ay, una yun daddy at tao. Ay, Mari Rose, si kapay laang ti makamu iti barahata ah. Mapan ko man laang kitaan ti asawak. Agsubli akmat laang nga dagos. Ay, wan. Sige, maray. Di ka madanagan. Tana sa mabuting kamay to'y baraham. Basta agsubli kang agsubli, maray. Uy, Mari. Naimbag nga oras mo, abalayan. Si kamot gayam abalayan. Naimbag nga oras mo, Mike. Dumanon ka Wain abalayan. Ala, agtugaw ka abalayan. Ay na, agyaman nak abalayan. Nakaumayak, tada kumakayat ko nga ibaga abalayan. May papanitan niya abalayan. Maipapanman kini Lorena. Ha? Kas naganak, kayat ko apagtitinulungan tayo kumaabagbagaan. Tanay, sobramit tanti kinasugador na. Ay, day tamad nga raw ti may sa aparikot ko abalayan. Talaga anatangken ti ulo ni Lorena. Awan matindeng-denggen na. Dayta nga rod abalayan, madanagan naklang amin kini Cesar nga anak ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na gapo iti kasdi nga aramiden ti asawa na. Ala, bay am abalayan, takasaritak tumanan jay anak kaw. Marang idyan na mutan ti panagsugsugal na. Anya nga tayo ti aramidak. Tapno isardeng mutan ni Cesar ti panagin-inom na iti arak, tatang. Ay, kat isardeng mumut nga minen ti panagsugsugal mo. Iti kasta, agsardeng mutan ti asawam nga agbarbar tayo. Ang tatang. Nauma siguron ti asawam iso akasta. Agyaman kakit di takasta lang ti inaramid na. Kasanon nga no kinabel, wano insina na ka, di awanan. Tatang. Agbalbaliw ka nga minayin, anak ko. Idyamon ti sugal, tawan na sayat nga itid na day iti biyag mau. Kita man, ti kasta mapaspasamak ita iti pamilyayaw. Si kaamot lang, takin basol, no apay akasta tinagbanagan ti asawam. Apay ngay asyak, tatang. Kat isumot ti pinili na. Taglumus iti arak. Ay na, di ka din agkalintigan. Amirisem, dagiti nagbidutan ken nagkurangam. Agbalbaliw kan, sakbay amaladaw ti amain anak kao.
Ne, barbaro na sangputan ka dito balay, Lorena. Apay, awan klase yaw. Ah? Ay, kwa. Ay, diyak mo alakay. Nagikatak nga minin. Nagikat ka, wano, naglangan ka laang. Ah? Nagikatakon lakay. Promise. Sigurado ka? 100%. Jak pati, jak kita. Amang anuinton bigat mo ninton maminsan na bigat kat mapan kan tumot lang manin makisugal. Saanan lakay? Talaga nga idya kong tisugal. Basta idyam kumamatan at ipanagin inom mo. Ha? Diyak ngamin kaya't amadadaal ti binukil ta a pamilya. Iso apang nga asim ka di ta idyam matan ti panagin inom mo lakay. Iti kasta, naragragsak matlaang ti pamilya tayo. Inkarigatak nga inidyan ti sugal, agingga ang nagsublimat iti sigod ti asawak. Saanen nga umininom iti arak, gimmagat paykit din nga agtrabaho. Kat ita, addamatan basit a negosyo mi nga isu ita ti pakakumkumikumak iti inaldaw. Isu a kadagiti padak a naasam wano na adik iti anyaman a klase ti sugal, idyan yun dayta, tawan na sayaat nga itad na. Ipamaysayo kit diti mga sikaso iti pamilyayo. Mangbirok wano mangsapul kayo iti banag a pagpalipasan nyo iti oras asaan at ipanagsugal. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Lorena. Ken ka pagayam, Lorena. Husto ka. Awan tinasayaat nga ited ti anyaman abisyo iti biag tayo. Dadaulen na laeng tinapintas alinnangan ti maysa a pamilya, gaputaad adu nga oras ti mapan wenno may paay iti sugal ngem ti bandingyo iti pamilya. Nasayaat met tanasapa ka anak ka amiris. Dimon inuray nga adda pay dakes a mapasamak sa kanto nagbaliw. Alakastan pagayam, Lorena, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma tadda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngem addaak ita ditoy Cagayan tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asoblianan pa'y tinapalabas. Ngem idinangag ko to'y programam nalagip ko ti amak.
ket naipalagip manen kanyak ti maysa a pasamak ajak tupulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Narabyan ka mo't anagawid lakay. Iwan nga ron, bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Anor? Kat napagsaritaan nyo mo't lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wain, bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Ti kayat nakitdakdakkel kano kumati partina. Ta isukat nga ron ti inauday. Angam kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riray. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot mo't laang. Isu mo't laang ti kasadya ti kapanunutan na. Kaslaad amot nga min sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Wan nga raw. Naitamat tinadlaw ka o bakit? Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da nga kakabsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat yung sto arukod ti bingay da nga kakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yung di awan ko man ti parikot yung ita. Wan nga ron Tsak man na mo kada tatang. Ita lang ba na panunot da nga si kaswan na dyan daga? Wan tailako kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles dahit na adaga. Naku namon bakit? Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may. Taday dya kanumot ti pan nakatawid mi nga kapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait, bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot nagti magastos iti pan nakarukod kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel mo gaya man dagito inbunubon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kasta gayam ti rambutan. Wait. Na ito yung ngay. Ang mga no di mo pa'y amo no anya amula na ito eh. Amok mo't alakay. Anya nga raw. Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga raw? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga raw na nagkamali? Mapan kuntun imula, tapno adan tumot apitin ta. Wen tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Naku namon, bakit? Isa mayat mo't lang tagmula-mula. Tantatayin tumot lang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga, Rod. Agadal ka na imbagwan. Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igaad mo di agadal.
Taday talang ti maipatawid mi ka ni mamim ken ka, anak ko. Wen daddy, talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala, mapan ka nga rudan, tadi ka kat maladaw. Wen daddy, agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang, Di pa'y matsimbang pa tanak ko. Napanan sa inwayway dagiti taraken na. Apay ka day. umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitun bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw Samuel. Mapana ki Jedaya, mapan ko bisitahan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan nagiti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga rudan ti panagsurvey na. Una nang, isumat ti inyawag ni Engineer Itay. Ay kat nasaya at nga rudan ukas ta. Tapno malpas metan amabingay day ta adaga. Kat awanan ti rumswa arire iti nagbabaetan dang agkakabsat. Una, awan mat siguron may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay. Papanam? Mapan ko man biit imula nagiti rambutan kan lemon iji baba. Naimbaglangad dan tumat apitan tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na, nabit itan titawan bakit. Naita 5 gingat 6 matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimaglangad dan tumat kalkalay atin nagiti apo ko no kwa. Sa bagay matkit di nagbiit nga agpaiso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat nga tangin tayo. Nangina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Sana balay ta mabiitak laang mat. Urayin da kaun, ta satay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa paamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Uwan tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak bakit? Sumarunun to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin bakit? Isupay manan ti may tangdan. Kan may sa, masit lang matday jay. Sana balay tadamat nilor na akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid ditoyo ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa aktulaangan ang mapanagpalingke, ta ibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, si kangarot ti makaam mo bakit? Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak Jedaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot akmal. Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wan? Sige, Daddy. Mang nagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. O, sige. Mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel, umay kape aglinom, kani. Kasta unay ditudot na. Wen, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Uwan nga rod.
Nagsakit ti darang ti init. Anya to, Rosel. Agalas Jason amanong. Amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak ngamin namigat itay. Mabit lang, taala kitibag. Anto, yanin ko. Agyaman ak manong. Paumaymot kat di sigurong da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Le, ungag pa iso. Agore ka. Kasla talumot ata o ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti abagatan na paset ti daga adal dalusanta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin maerupaan no asino dagita. Oray siyak na ron. Medyo adayuda pa yung amin. Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayanta dati, mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. On nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito eh. Amukon. Adadakil apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaykan. On, mami. Dahil jayon ti mangga dakta kamatan niyo, mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mala, umaykan tamapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sa jag sang sangit, mami. Wan nga rod. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti. Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy. Samuel! Samuel! Anya tinapasamag Lorna. Apay adara-dara ti asawang anak kada sa iti daga. Daddy. Daddy. Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y matmatay! Daddy. Samuel! Daddy. Samuel, asawa! Diyos ko! Apay ati asawang pay! Apay! Mami. Jason, anak ko! Awanan! Natayan ti amam! Mami. Kasano kami payitan, Samuel? Kasano kami payanta pinanawan da kami matin? Agring ka, Samuel! Agring ka, pangasim! Daddy. Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoy na pasamak ti anak ta. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak. Imbes na ti anak ta ti mangidulin ka data. Saan ba't nadatakit ti nanaganak ti mangidulin kan ko anak? Nagsakit, Julio.
Huwag nga raw. Aging gaita. Jak pala ang matukaw na panunutay. No asinaw nang sinagarami ni Tikastoy kan ni Samuel. Dudwa talaga rudin ti anak ta. Ngam kastoy pa'y lang mo, tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na, aday tayo sa ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma, mapaspasaran na. Mala, di ka nagsangit ba kay? Ikararag na, asapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang arami iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hustisya, iti panakatay iti anak na. Kumustahin ni Auntie Lorna, Mami? Kaansi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain dagiti nangaramid iti kastya kanakwada kan daddy, Mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kadakwada. Sa pulag ida, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan Auntie Lorna. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti mauding nga anges na. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anak. Isuanas ken lang ang palsek. No sino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap na marit namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-aasim ta di mo ar-aram ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Dandani talo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga maging gaita, saan pailaeng anatiliw dagiti nang patay iti amak. Sigun iti istorya ti ikit ko, adda kano dimteng atallo alalaki iti pagdaldalusanda apaset ti daga ni lolo, nga isu kuma ti pannakatawid da nga agkabsat. Isu na laeng tapapapanawon kano ida dagiti dimteng alalaki, ngem saan nga mannugot ti amak. Inlaban na ako kwa daytoy ti amana, iso a pinagtitinulungan da kano a binagsol, agingga anadigos iti bukod na adara. Pinatay da ti amak nga awan pulos gaway na. Awan kanumat na balinan ti ikit ko no saan ati nagsangsangit latan nga agkidkid daw iti tulong. Pagyamanan milatta ngamin saan damat nga inraman ti ikit ko. Iso na laeng tagrabi met ti trauma na, gapo iti nasaksyan na apanang dangranda iti kabsat na. Pinadas mi met nga inlaban ti kaso, ngem awan na balinan mi, gapo takurang kami iti kwarta. Ket ti daga ang nakatayan ti amak, may saitan nga abandonado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jason. Ken ka pagayam, Jason. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti amok ket mabalinyo manen alukatan ti kaso. Umasidag kayo kadagiti masaknan a mabalin a makatulong kada kayo. Iti kasta may kanmeten iti hustisya ti pannakatay ti amam.
di ka kumamapukawan itinamnama pagayam ko. Amok amagunod yun tumatlaang ti hustisya. Saan man nga ita ngamkit di, dumteng tumatlaang ti kanito nga agpulo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Alakastan pagayam Jason, kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.